Al жүрем. Қызыл өрік. Bir muska koyup ortağa gel. Çivir! Git lan! Kırın
Nigeria tiri mana nasıl? Kim Nigeria kumlar? Rusya sektör var mı? Ha turkmen şu ibadet yapmayan topalım. Çinli traktör yedir. Arma fiksiyon. O zaman ne dedi? Yerganı. Yerganı dedi. Президент сексер вроде Казахстан, Карагалпасон, Монголия вот это да. Шу шу. А настроение росло. Вот ты тезе кете ба аняха. Вообще. Сосын кем? Бару. Андрей. Эй, Бару. Сен неге жүрген кезде мен жарым жүрген кезде? Сен мажан көрмейсің ба сол кезде тұрса жүр. Тұрса жүр. А, аясыз. А, кел, оратырмыз, кел, оратырмыз. Біздің келіп сұлу ма? Так, лабақты
жақтан келген бар, достар қатар тағым бар, машин бүтін, асқа жақтан келген. Шағыз! Құналар арасында ереже! Ереже! Шағыз! Ереже! Ереже! Жеңгем кеңіз, мен жеңгем ғой, жеңгем кеңіздер. Кеңіз апа, енді өзіңіз сияқты әдемі үш әйел, бір әйел болған адай, әйел қыз, әйел қыз. Әдей. Коллективіңіз бар ма? Құрдастар бар, Илья. Илья дейді? Иә. Илья деген орыс па? Сен Илья дегенің кеңіз.